Tadig eisbrech, gant Milena Krebs. Bez eus tud da labour dreist e giz ur marzot, bez eus tud da rastel mouniz. Tad perik a oa deus ar wenze, un den a laboure noz a dei, o pelgomz da bep lec'h erbet, evit gwerza bep seurt traoù. Perik n'en oa ket komprenet da betra zerviche an traouze, met ez eo ar vu evitan. Pa oa un rabenag a blije deon, evez e prenet bu an awalc'h. Staliet brao eo a ti Perik, e kreisker ur ger vras, hag alies dre ar prenestre e zeleouz ar stred e lec'h ne oa met o toioù du a kouste kerru, stalioù chikacheur. Un den pinvedig mour neus e oa e dad, o chom barz un ti bras, ur bureau bras. Ken bras am a hel e Perik treuzi aneo gant e rollers neve, met ne reize met pa oa e dad e go veaji. Peptra a lufre, an armili e koad prizius, an dol e gwer, net a propik e oa peptra, met hir e oa an amzer me mestra evit ar potrik eizvloa barz un ti ken bras evit daouzen ep ken. Un devez oa deud Perik varzu bureau e dad, da zelet dret doul an nor. A petra velaze, un tad. Un tad, ne oa ket mu e dad, met un tad eizbrech. Ur vrech war an urziater bras, ur vrech all war ar smartphone, ur vrech all war un iPhone, ur vrech all e kichen un iBook, ur vrech all war ur MacBook, ur vrech all bar chakot evit kemer an telefon bien, un tad eizbrech en oa. Un tad gant div vrech evit prenar, gourhemen, gwerza, met ne oa ket kemeret alies etre an div vrech man. Perik oa souezet da velet ken buan e c'hele dad chanj benvek, ober meur a dra war un dro, bout fachet gant un den hag o c'hoarzi ar venut un varlec'h gant un den all. Un devez e oa Perik e kichen an nor, e dad ar lavaras dean. Perik, deus tri, da zeiz a bloaz vo bremaik, ur pot bras out bremman. Naoula, petra po evit da zeiz a bloaz? Perik en oa quasiment tout, gant un tad pinvidik, en oa kemen en oa c'hoant. Ne gave ket re ar pez a vanket dean. Met a dol trum e oa deud ur menos dean. A Perik, o vos c'hoarzin, o zelet ouz ur bern follennoù gwen war bureo bras e dad. Ur lapous paper meus ran kaout tad. Eston e oa e dad a diouztu, un tad eizbrech e oa, diouztu en emlak war an urziater, an tablet en vihan, an iPod, an iPhone, ar smartphone. A per a gleve. Makoto, kai tak tak, origami. Tad Perik gaouie quasiment an ol yezou a oa erbet. Tri devez varlec'h e oa e ruet en ti ur voestad gwen. Selta, potre, petra zo barz ar voest. Ul lapous paper. Plijout a radit, Perik? Braoue, met un er trist en eus. A tad Perik o ton en dro er bureo, a tao ar memestra, ar memeston, an tad eizbrech dizonjet gantan e oa tal dean ur potrik a gave hir e amzer, daouz de urziater, daouz da c'hoarielloù diniver a oa en e gambr, daouz da beptra a oa war a leur. Perik a gleve aze e dad o lavarout. Danke, danke, auf Wiedersehen. Tri devez goude e erutad Perik, e kamr Perik gant ur voest koad. En ni e oa ul lapous paper, a pa oa bet digoret ar voest e nijas a lapous paper e kamr Perik. Be oa ul lapous paper, a lapous paper ze a nije ba kam Perik. Plijout a radit Perik? Ne raket, ne blij ket din, un er trist neus. A setut a Perik a dare er bureo, un tad eizbrech o klask ul lapous all, gant un ne vefe ket trist. E meur a yez, dre belgomz, dre bostel, SMS, dre Twitter, e klaskas a respontou en oa bet, o ton a beplec'h er bet. Tri devez goude. Zelta, Perik, zelta, ur voest houarn, a petra zo e bars? Ul lapous paper a nije, met a lapous e a gane, a c'hwitelle. Fiou, fiou, fiou. Morse en oa gwelet tad Perik ul lapous ken souezus. A neuze, plij radit? Raket, a tao en er trist. Tad Perik oa prest a dred a zot. Penons lakat Perik da vout laouen. Pesseurt lapous paper a helfe plij o da Perik. Martezen e vefe kavet biken sot lapous. Martezen e oa ket zout an imblec'h war a bet zoken. A setut at Perik o zonjal en ur vro a oa diez da dapout gant ar rouedad elektronek.
hag ehan da dapout krog en ez argein, a da vont kuit gant ar harnij. Ken boaz e oa perik da velet e dad o vont eus un tual, man en oa ket merzet e oa e dad gant un emzalc'h dizinvel ar vechman. N'en oa ket kemeret an dafar e oa kustum da gas gantan evit beaji, met ur zarkein, ur gontel, ur ver en houarn, hag ur garten eus Bro-India, unan koz a peruzet. En er bors Roissy Charles de Gaulle e oa tad perik o Hortos Carnij New Delhi. 10 amet e oa, ne ouie ket perak. Evit ar vech kenta a bao epel e zelle ouz an dut, disonjet gantan a skrambian a vire outan da lavar e demad an dut en e gichen. Var a gad or vrech kortos e krogas da gomz gant ur vaouez koz sioulig anei. Mat ar jeu ganeoc'h, intron? Mat a walac'h. Souez edon, ar vech kenta eo e velan un den no komzouzin, a koulskoud emañ o c'hortos en erborsman baoe c'hwer ur vintin. Tout a real a zo selledouz o zom hezouk brein. Met marteze o deus traoù-pouezus d'ober? Ket, neus traoù-pouezus or eget komz gant an dud. C'hwerzin, deski gant skiant prenet e gile, gant 40 e gile. Souez ed e oa tad perik, komzouz simple, anat, a koulskoude ken pell e oa et en tuze. A da belec'h e mor o vont neuze, a c'houlenn az ar vaouez. Nous on kemui, ma biaouank zo c'houlenn diganin ne lapous paper a nont ket eur da ben da gavout ar pez a c'houlenn. Hag ur menos o deut din. Peraket mont da velet ur mignon koz a zo chom nepel diouz New Delhi, hag a war muioc'h eget on. C'hwi zo vont ken pelze evit kaout de lapous paper. Pas zonj an e koust ur veaj gant ar harnij pedra da voeta du hon ur famil daouzek den e pad ur bloaz. Ur lapous paper. A perak ne gemer ferket de nervez evit deski ober gant mignon e din zo chom e karter China e Paris, nepel eus ar c'hesker. Tad perik a gemeraz un taxi gant ar vaouez koz betek karter China. Ur bern tud treuz whisket a oa o pourmen, un aeroan liz liou braz Pontus, un an e paper, bugale o redeg war eler, dre a strejou bihan, souezet braz e oa tad perik o velek bugale ken laouen. Morse n'en oa gwelet perik, gant c'hoarzadegou a bale ken hirze. Kaset ma oe gant ar vaouez koz a hiruas yan e barz ur zalvraz e lec'h ma oa ur berntud o labourat en da valijen, o farda diliat, joggings, sweat a bep seurt. Pelloc'h e oa ur zalvien gant un den koz, ken koz a ma zeblante bea un tamm koad ridennet difiv. Takele, chilaou. Petra, un den zo deut da skwelet. A neuze, ur pot bihan en eus hag en liche c'hoant da gaout de lapous paper. E va beo. A gaze e vel a stad perik da oulagad an den koz o tigeri. Gortoz ren a hanout a bao e pell. Petra, evidout e vez gwerzet a prenet pep tra. Ne respondez ket? Nous on kere. Nous on kemui. Erus e oa me map a grededin a tao. A koulskoude, non ket zur deus an draz e kin. Da vab a zo trist, n'en deus mignon ebet. A kinig a rez deon, ul lapous a gant, ul lapous e nij. Met ul lapous e hunan neveltan. Ul lapous prenet, gret e brioù pell. A petra ranker ober neuze. Pokin chomam, da zeski ganin penans kemer un tamm paper evit gouzout ober ul lapous paper. Ul lapous a meur a hin. Gret ganit. Hep prena, hep foueta bro vit foueta bro, hep dispign an dister a gwenek. A setu tad perik o kemer en ez argein ar ver en houarn evit ur banne tchai, o klas gant ar gontel kempen un tamm koad da lakad ar lapouset paper warno. Don ar e brao ganto, goude un eurvez en oa gret ur famil lapouset. A neuze, mat eo bremañ? Komprenet peus pen az ober? Penons gwesklant am egmuiar amzer dan trao a dalvez ar boan? Ken a vo, potr. A dit tet ober an hen betek perik. Chans vat. Var a stred, e lec'h ma jom e konfeti a seizenou an erwan a oa kwezet war a leur, en em gava stad perik drôl. Kaer en oa bet beaji un tamm e peplec'h er bed, ze war vech kentad e an bod gret ur veaj ken hir en esperet. Blaz an tchai a oa c'hoaz war e deot, e zar leun a drao digoust, ur ha mar a neve daouz d'ar gozni, d'ar zaltinval en ur c'harter paour, kemer a re amzer evit distreet ar ger.
Hirio e oa perig ar skol, has ur walach ne c'hortoz e ket distroedat ken abrit. Nen oa kemeren metro ebet, kar boutin ebet, hag e sante an nevez amzer o stad, ur jodig o richana, ur vam o c'hoarig an ur babik, da oa mourous o heskem zelou flour e treze. Ze oa vel pendiche bevet e kichen trao ken fromus heb gwellout aneo. Kavet en doa ur voest rouz e kichen en ti, petal en nou bleugnoù en oa kavet ive a peget aneo, o spennet gerioù warni. Kroget en oa da vouskanna tonioù koz en oa zonet pa oa zon ur gitar pel zo. Pa oa yaouank. Hag abret torso ken pa oa ur potrik naoula a ouie c'hoarig gant nitra met un tamkwat, ur bluen, a drestol gant e vignon dean, ewen e hano. Ewen, petra oa deut da ver. Perak pas monet ar ampred gantan adare. Red oa dean prienti distro perik. Klask elen oa niver en bel gomz ewen, e Paris e oa o chom. Ewen? Te, zera pegeit amzer. Petra o deut da ver. Blennier karnijon, ma hunan gant me map, et eo kuit evam, si oaz din. Ha dont ar afer hirio dam gwelet gantan, goude ar skol? Peraket, ken tu chant? Neuze, e l'er mondioù-stu er bureo, en oa prientet baneo evit pepini, ar voest vraz evit perik. A chomet a gempen ar voest gant un tamkwat o lakad la pousset paper e l'erioù al erzal, kuzet mat. Souezet braz e oa perik o tistre deus ar skol. War dol ar sal vraz e oa staliet gwerennou, oa stili evit pevarden, hag edad ne oa ket er bureo, o c'hortoz e oa. A neus e perik, tremenet mat ar skol? Ya, met oc'h ober petra emaout, tud zo ton? Ur mignon din gwechal, evit da zeiz a bloaz meus kavet un dramenak. Zeni a ra kloc'h an ti, mont a ra perik da zigeri, un den zo aze gant ur pot bihan a oad gant perik, aonik. Deuit tre, tadik zo zo kortos. Ewen, peus ket cheñchet. A rog ev ar bane, ur souezadenn evit perik, a war lec'h unan evit... Kian, souezet meg e oa perik. Digeri a reaz ar voest, en ni e oa ul lapous paper gant un dousenat lapousedal, hag a nije, a c'hwitelle, a setu kian o klevet lapousedal, kuzet a drañ a hanape, o kregit a c'hoarig gante oa an daou botre. Ha setu perik kontant out? Ya, tad, euruzon. Bremañ ne ket mu a lapous e hunan, kavet en eus ur bern kamaradet.